sadarion pesta parehon ina. Jadi aleng masuk ma prosesi jong mahita dengar tawi. Shalom. Horas madihita namandohoti parmingguon di Bagasan Joro HKBP Mampang Parapatan. Lumobi dihamu natongan ombason dope mandapoti parmingguan di Bagasan Joron dongatama debata. Huria nahya hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Naing masuk mahita tu parmingguata dibaheni martang yang nahohom mahita. Amin. Kurian itu hata di Bagasan lasni rohado saluhut halak Kristan di Tikion, maka lason haheheoni Yesus ya namate, atik pe ditongani pandemi COVID-10 sia, haheheoni Yesus sidon nata halason ganup ari Minggu, alani kupasahat hamima. Selamat Paskah ma dihamu saluhutna. Selamat Paskah manang dihamu. Nunga talu hamatean dibahen Tuhan Yesus. Patarma disi pargogo nasuhatu dosan do ibana. Jaladang tartiop hamatean ibe nang akana porsea di ibana. Alani las marohata. Tahendeon ma nunga talu hamatean ayat 2 las jonjong mahita.
Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Unang ho mabiar, audo bonana dohot ujungna, na mangoludo jalanang mate do au na jolo, jala idama, audo na mangolu ro di saleleng ni lelengna, jala di audo anak kisu ni banua toru dohot hamatean. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate duhami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disondangi hodo tanomanami, asa marpakirimon, namangulu hami ala ni haheheonmi. Dangbe mabiar hami midahamatean, ai hodo uluan nami, ruas mudo hami. Di pausat hodo hami sian haholomon tuhatiuron, sian hamatean tuhanguluan. Atong pargogoi mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporseaon na mangolu, pai masahat hami tulambungmu. Amin. Patik ni debata imana tarsurat di Sada Korin 15 ayat 50 walu. Onpe hamu akadongaku nahina holongan, marsi hohot jala somauba-uba mahamu, jala lam sumurung matoktong di bagasan ulau ni Tuhani, ai di boto hamudo, dang mago hajol mamuna di bagasan Tuhani. Ido sahatna, atong rap magidogogo mahita tu debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugumi mahami, mangulahon na hobar tu patik ni. Amin. Patopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na semurung. Napungudo hami di jolom martang yang tuho.
Jalahu partaha topot hami nasipata do hami songon sitomasi. Mangasahon pikiran nami sandiri, dohot parnidaan ni si malolong nami, mangatusi habol gaonmu. Gabedang hupa hoposi hami natukdo, ho patupahon lobi sian na hupikiri hami. Asima roham Tuhan, saya sama dosa nami. Uparhatopot hami do, Allah hurang marurat hatam di rohanami. Hape manusak hamaolon dohot parukilon. Gabe sipata do hami songon siseanmu namardalan tu emausi. Nunga di lambung nasidaho, alaidang ditanda. Patiur mamatani haporsionami Tuhan. Marni nasai toktong dohorak dohot hami di sude partikian dohot inganan. Tatap mahami marhite-hite asini roham. Jalase sama dosa nami saluhutna. Ala ni pangahop-kop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesa ni dosa. ICB mangaluhon akan napi nilit ni debata. Debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Ala dada holani. Nong mulak mangulu do. Jala di sisiamu ni debata do ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Amin. Di pesta Paskah Parjoloon, denggan tarimang ipola ni heheon ni Yesus di tongan ni Panguluota. Pangotak ni pademikon, tubuh mabiar ni roha, dohot roha na busisaon, torop halak nagabe paranoid. Marsominan Tuhan namasa ni Paskah diombas ni akasi saya ni Yesus ujui. Rumang ni Paskah natadopi penuaing. Irados do dohot na niadopan nasida na julu. Na ujui di halason akasisean pasa, di tongan ni ngulu na gok biar dohot na busison do. Ay idope nasida marsirang sian Yesus, nagabe sitiopan dohot pangusandean nasida. Ganggu jala gok biar do nasida. Ala dohot do nang panggonggomi hati hai pabiar-biar hon nasida. Asa olo nasida mamundal hon Yesus. Nuaing pe taadopi do nang ganggu ni roha. Biar songon na niadopan ni siseani. Lumobi na mambahen hitama biar ima virus corona. Haheheon ni Yesus
naung mamahehei hita patoguhon parsaoran na sapangilalahan. Tabolokon ma roha diri, jala di bagasan roha na ukap marpanarihon tudongan. Toktong ma unduk hita mandalan hor protokol kesehatan. Yesus naung hehe palua mahami. Kristus naung hehe patogu maha porsionami. Ditongani pandemi COVID-19 siaon, haheheoni Yesus papatarhon. Paboa dang adong na boi manirang hita sian holong ni rohani debata. Ganup mahita pasahaton sandok ngoluta, tutoru ni tangan ni debata nasun gogoi.
Marhite haheheon mi ale Jesus, lam tak kasma pakirimon nami tuho, laho mandalani ngolu nami diganup tiki, marhite na mangulahon ulahon na pasangap guarmu. Amin. Hatani debata turpuk di besta parjolo haheheon ni Tuhan Yesus, ima tarsurat di Yohanes 20 ayat 1 sahat 10. Dungi di ari parjolo dung salpu ari sabat, laoma si Maria Magdalena sogot dina diholomi dope tutanomani, jala di idama naung dihidat batu isian tanomani. Gabe marlojong maibana manopot si Simon Petrus, dohot si sean na sadanari. Hoholongan ni rohani Yesus, pabuahon tunasida. Nunga dibuat na membuat Tuhani sian tanomana, dang binoto, manang tu dia ditaruhon. Jadi, borhat masih Petrus dohot si sean na sadanari, jadi sahat mana sida tu tanomani. Narap marlojong do na duai, gabe marhaljan susiseana nasada, na humatop sian si Petrus, gabe parjolo maibana sahatu tanomani. Jadi dipaunduk madirina, di idama peak aka pangalilit, alaidang bongot ibana. Roma nang si Petrus sian pudina, dibongoti matanomani, jadi diidama peak aka pangaliliti. Angguseka panoputi ni uluna dang rap dohot aka pangaliliti, pulik do dibalun tu inganana. Disipe asa bongot ang sisean nasada, naung parjolo sahatu tanomani, dipanot-noti gabe porsea maibana. Aidang dope diatusi nasida hatani surati namandok, ikon hehe ibana sian namate. Asa muli masesean na duay. Ima sahatna, martua doakan na tumangihon hatani debata, jalana piopsa. Amin. Tidakon maha porsiaotai, songon nahitan tindakon nidongata saha porsiaon, disandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siang tondi parbadia, andorang sosahuguan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhum ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahun hundul siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok,
mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabegema tikting sadarion. Shalom. Tabegema titing duhuriata di bagasan mingguon na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu paskah parjolo dohot topik kuaso haheheon ni Yesus paduahon pakubasion ni padita fungsional sadarion minggu tanggal 21 April 2010 sia pukul dia 30 Pandita fungsional HGPP Mampang Perapatan. Ketidurinta marhubas di HGBPM Taharyono ruas nataba mamuka sarion minggu tanggal 4 April 2021 gabe ruas ni huriata HGBP Mampang Perapatan keluarga Victor Benget Halomongan Hasibuan Inatai Rika Kristanti Boris Tumorang alamat Titian Indah Blok W1 nomor 2 RT 004 RW 012 Kalibaru Medan Satria Bekasi masuk sektor 3. Maaf Emah. Paskah dan parheheon paropuan. Sadarion minggu di April 4 April 2021 ima pesta Paskah parjolo peringatan haheheon ni Tuhan Yesus dohot pesta parheheon paropuan acara permingguan pukul sia 30 tapatu pado permingguan pukul 7 WIB Bahasa Indonesia pukul sia 30 WIB Bahasa Batak. Kapung pelean 7 luduhita. Lahu tupak tu kategorial paropuan HKBP. Dung tiktingon pasahaton ketua paropuan Madokhata Laus Juduti virtual core paropuan. Paskah paduahon. Di hari Senin tanggal 5 April 2021 ima Paskah paduahon perningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Tapatu pado permingguan pukul 10 pituwip Bahasa Batak secara live streaming. Kapungu pelean tujolo dehita dohot tupak tu diakoni sosial manang bakti Paskah. Pawalu paunopon patanakon hatane debata di hari Rabu tanggal 7 April 2021 pukul 10 WIB nang patupado PHD lansia ni sosohon ma tu sude lansia asaria madohoti PHD. Di hari Sabtu tanggal 10 April 2021 pukul 10 pituwip nang patupaon PHD Ina Deborah
ni sosohon ma tu sude ina debora asa ria madhoti PAD. Penelahan Alkitab dilakukan secara Zoom dengan meeting ID 830141387. Papituhun ibadah dan sermon PGSMD di hari Sabtu tanggal 10 April 2021 pukul 10 WIB sahatu pukul 12 WIB. Naing patupota ibadah dohot sermon persekutuan guru sekolah minggu distrik merhite virtual Zoom dengan meeting ID 765-333-4565. Dan paskot ibadah PSGM. Ni sosohon matu sude seksi sekolah minggu dan guru sekolah minggu asa riama maddohotisa. Pawaluhon multimedia dan sound system. Pinabotohon tu sude ruas ni huria HKBP Mampang Perapatan. Huriata membutuhkan tenaga pelayan laho tu multimedia dohot sound system. Pinangidoma tu sede na korong ama na posubulung remaja asa mamelehon diri laho maddohotisa. Buima mendaftar tu Situares Roberto Sinurat dengan nomor HP yang tercantum. Ruas na marsahit tabuando di Bagasan Tangyakta ruas na marsahit Bapak Dahman Simangunsong sektor 5 dirawat di rumah sakit Mayapada Hata Nene Debata pasahat madalanmu tu Jahoba jalahaposi ibana asa ibana paturehon Pasalmen 37 ayat 5. Ulang tahun kelahiran Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas di Huriata nama ulang tahun di Bagasan saminggon. Yudok hatani di bata. Sai pabotohonon mudo tuau dalan hanguluan. Sunma las niroha diadopan ni buhim. Akka hasudungan niroha masa di siamunmu saliling-liling na. Pasalmen 10 ayat 10 sada. Perhepengon aka pilihan hamuleteon dohot na asing nasojinaha ditiktingon kay dia ma diharotas acara na adong di hitabe songoni matikting di Huriata di Bagasan sa minggon tuhat tama na mamasu-masu. Horas, Salam, mulia tema di Tuhatta, na burjui, na madongan hita, sahat tikion, hita marpungu songonon godangna di zaman Covidon. Terima kasih yang tidak terhingga kita naikkan. Begitu baik memelihara kehidupan kita, kesehatan kita, sampai saat ini. Di amang pandita na hormati kami, dohot dina tua-tua nami, inang, amang, sudah ruas ni HKBP Mampang Perapatan. Secara khusus memang pada hari ini adalah Parhion Ina, kebangkitan kaum ibu. Kalau pada saat ini memang kami boleh merayakan ini dengan apa adanya, tapi sungguh di luar dugaan karena memang semua ibu-ibu mempunyai semangat. Terima kasih Tuhan.
Kalau dalam 1 tahun ini memang karena keadaan pandemi begitu dahsyatnya, kita memang mendapat rasa khawatir yang terlalu besar, khususnya bagi yang sudah berusia 60 tahun ke atas, seperti saya. Tapi karena kemurahan Tuhan dan semangat dari ibu-ibu boleh terlaksana pekerjaan ini. Saya juga sangat mengucap syukur kepada kaum ibu yang ada di Mampang. Apapun yang sudah diadakan kaum ibu yang aktif di gereja, biarlah itu menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Dan memang zaman sekarang ini, zaman modern dan teknologi yang sudah canggih, tapi bagaimanapun juga masalahnya banyak juga yang rumit kita hadapi selama pandemi ini. Mungkin kami sebagai ibu, sebagai Parhalado, mungkin ada yang kurang terjangkau. Kami mohon maaf. Kami sungguh merasakan sukacita kalau kami boleh lihat orang tua kami hadir pada saat ini. Di luar dugaan memang. Begitulah Tuhan memang memimpin kita, mengasuh kita, menggendong kita. Sering kita tidak tahu, kita merasa takut, tapi Dia dengan caranya mampu mengangkat kita, mampu melindungi kita, khususnya akan Tuhan Amin. Jadi terima kasih Tuhan. Kalau pada hari ini juga kami akan bercerita sedikit soal aktivitas ibu, memang sangat jauh dari sempurna. Tapi saya himbau kepada ibu-ibu, memang tidak kuantitas lagi yang kita harapkan saat ini, tapi adalah kualitas. Jadilah ibu-ibu pendoa di rumah, mungkin bahkan mendoakan tetangga kita, hamba Tuhan dimanapun mereka mungkin yang tidak terjangkau dengan kehidupan kita di metropolitanan ini. Tapi begitu besar kasih Tuhan memelihara kehidupan kita, itulah yang terutama. Karena Tuhan mengajarkan kita senantiasa mengucap syukur. Ibu-ibu yang mungkin banyak peran di rumah, khususnya ibu-ibu yang sudah sendiri, biarlah Tuhan harus yakin, seperti khotbah minggu lalu, aman bersama Yesus. Kalau kita membaca Mazmur 31 sampai selesai dari ayat 1, memang begitu besar tangan Tuhan menjaga kita, memberi jalan yang kita merasa khawatir, tapi dengan caranya Tuhan memelihara kehidupan kita. Biarlah hari-hari yang mendatang sesuai apa yang sudah direncanakan, bisa kita bertemu melalui Zoom, melalui teknologi yang canggih itu, kita boleh bertatap muka. Mudah-mudahan juga teman-teman saya yang pengurus juga, saya sungguh mengucapkan terima kasih dengan begitu semangatnya mereka. Jadi kami boleh juga mengadakan aksi Paskah. Mungkin kami akan menyalurkan sesuatu untuk satu gereja di Bona Pasogi. Apapun adanya, tapi yang penting saya kira juga perhatian. Dan itu sudah sangat ditunjukkan oleh kaum ibu. Ini adalah satu gereja di Sumatera Timur. Ini satu gereja di Sumatera Timur, dan memang keadaan sangat, ya kalau dilihat dengan Jakarta, sangat memprihatinkan. Hamba Tuhan yang di sana. Jadi kami terima kasih ya ibu-ibu, biarpun yang tidak aktif, Marari Kamis, Deborah,
tapi ada perhatian. Kami sungguh terima kasih atas perhatiannya. Biarlah Tuhan yang menyertai, yang memberkati apa yang akan direncanakan oleh kaum ibu untuk satu gereja di Sumatera Timur ini. Terima kasih di ruas HKBP Mampang Perapatan. Saya sering mengikuti ibadah gereja-gereja lain melalui YouTube gitu. Tapi memang gereja Mampang spesial. Rame seperti ini banyak, termasuk banyak sekali. Jadi itu satu juga yang harus dihamaulatehon matutuani, bahwa boi hita memang dengan COVID ini adong doradongata na terpapar. Mungkin ada juga yang sudah mengalami, tapi mereka sungguh merasakan begitu berkat Tuhan. Melalui malaikat bisa mereka sehat kembali, dan mungkin ada yang kehilangan keluarga. Ya, memang Tuhan sudah memberi kita kekuatan masing-masing. Biarlah Tuhan yang senantiasa memelihara kita, khususnya buat anak-anak kami yang muda-muda, yang menopang juga acara INA dalam program merekam lagunya, nanti akan kita lihat. Terima kasih Amang ya, terima kasih semua. Begitu indahnya memang di HKBP Mampang ini. Kiranya Tuhan yang memberi kita kesehatan, kerendahan hati, dan memang hidup yang penuh berkat. Bukan karena kita ingin dikasihani, tapi Tuhan sudah memberi kita duluan berkat. Makanya kita boleh bersaksi pada saat ini. Terima kasih kami ucapkan atas nama pengurus INA. Kiranya Tuhan memberkati kita. Amin. Tangyang Pangondionon. Kita satu di dalam doa. Bapa di surga, Bapa yang kami sapa dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami bersyukur kepadamu bahwa pada hari ini kami boleh beribadah. Kami bersyukur di tengah-tengah pandemi yang saat ini sampai berlangsung. Kami boleh hidup Tuhan, semua karena kemurahan Tuhan. Kami sehat, kami kuat, itu semua karena kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih Bapa yang bersyukur khususnya INA HKBP di seluruh Indonesia. Secara khusus di HKBP Mampang, kami boleh datang merayakan acara Parayon INA sebagai hari di mana Engkau bangkit Tuhan. Engkau menyatakan dirimu sebagai Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Terima kasih Tuhan, kami boleh mengambil bagian dalam ibadah pada pagi hari ini. Terima kasih kalau kami sebagai seorang INA dilayakkan untuk boleh melayani Engkau Tuhan di tengah-tengah kehidupan kami. Kami bersyukur kepadamu Tuhan. Kami membawa setiap pergumulan doa kami ke dalam tangan Engkau pada pagi hari ini. Tuhan berkati kami sebagai seorang ibu di tengah-tengah keluarga yang Tuhan berikan bagi kami. Bila kami menjadi penolong di dalam keluarga kami, bagi suami, bagi anak-anak yang Tuhan berikan bagi kami. Berikan kami hikmat, bijaksana, kesabaran, juga menuntun keluarga kami, juga anak-anak yang Tuhan berikan bagi kami. Tuhan tolong kami, dengan segala keterbatasan kami serahkan seluruh hidup kami dalam tangan Tuhan. Tuhan berkati setiap kami juga yang bekerja, baik di rumah sebagai full ibu rumah tangga, baik kami yang bekerja di kantor dimanapun, baik kami yang juga berusaha, berkati apapun yang kami kerjakan lakukan Tuhan. Kami serahkan dalam tangan Tuhan. Tuhan, di tengah-tengah pandemi yang sampai saat ini 1 tahun lebih kami alami, kesulitan yang kami alami, bahkan pergumulan, pertanyaan yang begitu besar. Apa maksud Tuhan di dalam hidup kami? Apa yang Tuhan izinkan di dalam pandemi ini? Kami boleh belajar bagaimana kami boleh hidup di dalam Engkau. Bagaimana Engkau menyatakan kasih-Mu dalam hidup kami. Bagaimana Engkau mengajarkan kami apa makna hidup di dalam kehidupan ini. Tuhan, biarlah di tengah-tengah pandemi ini kami terus belajar bersyukur kepadamu. Belajar bagaimana kasih Tuhan yang luar biasa kepada kami. Kami juga dilayakkan Tuhan untuk terus memberi diri, melayani Tuhan dimanapun kami berada. Sebagai ibu,
di tengah-tengah keluarga kami. Juga kami boleh melayani Tuhan di tempat di mana Tuhan memberikan tempat pelayanan bagi kami. Secara khusus juga di gereja kami. Pakai ibu-ibu di gereja HKBP Mampang menjadi ibu-ibu, menjadi berkat, menjadi pendoa, menjadi penggerak juga di dalam setiap pelayanan di gereja ini. Kami juga berdoa buat ibu-ibu yang sudah memasuki usia lansia, yang berdoa juga buat mereka, inang, ibu-ibu kami, Tuhan berikan mereka kesehatan dan kekuatan. Apalagi di tengah-tengah pandemi ini Tuhan, vaksin yang mereka sudah terima, biar itu menjadi alat kesehatan bagi tubuh mereka. Tuhan berkati masa-masa tua ini menjadi masa-masa yang indah dalam hidup mereka. Masa-masa bertemu dengan Engkau Tuhan Yesus sebagai penolong dalam hidup mereka. Berkati Tuhan mereka bersama-sama anak, menantu dan juga cucu-cucu yang Tuhan berikan bagi mereka. Berkati mereka Tuhan. Sukacita, damai, sejahtera Engkau berikan bagi mereka Tuhan. Terima kasih Bapa, bila hidup kami sebagai Ina, sebagai seorang ibu, penuh ucapan syukur, dan terus bergumul menyerahkan seluruh hidup kami ke dalam tangan Engkau, dan terus hanya berharap kepada Engkau. Bagian kami mempercayai Engkau Tuhan sebagai Tuhan penolong dalam hidup kami. Bagian kami Tuhan mengasihi Engkau dalam hidup kami. Bapa di surga, kami bersyukur ada di tengah-tengah gereja HKBP Mampang. Bersyukur untuk setiap kategorial yang ada. Dari anak-anak sekolah minggu, remaja, Naposo Bulung, Ama, Hana, juga orang tua lansia kami berdoa menyerahkan setiap program yang ada. Tuhan memberkati, walaupun kami tidak tahu sampai kapan kami harus mengadakan program secara virtual ataupun Zoom. Tuhan, kami menyerahkan juga setiap mereka yang melayani Tuhan sebagai seksi, sebagai mereka apapun Tuhan Yesus. Tuhan berkati mereka, berikan juga terus semangat untuk terus melayani, memberi diri bagi gereja ini. Kami menyerahkan Tuhan segalanya ke dalam tangan Tuhan. Bapa di surga, kami juga berdoa bagi para pelayan Tuhan yang full timer. Kami bersyukur buat Amang Banjarnahor, Inang Teti yang boleh terus melayani kami. Tuhan berikan mereka kesetiaan, kekuatan, kesabaran melayani jemaat HKBP Mampang. Bersama-sama bekerja sama dengan baik bersama para sintua kami. Terima kasih Tuhan, ada komunikasi yang baik. Bersama-sama membangun bagaimana gereja Mampang boleh hidup dan boleh makin maju secara khusus dalam kehidupan rohani. Kami menyerahkan mereka ke dalam tangan Tuhan. Ikat mereka dengan tali kasih-Mu supaya mereka melakukan pelayanan ini sungguh-sungguh dengan hati yang mau menyerahkan diri mereka ke dalam tangan Tuhan. Berkati mereka Tuhan, berikan kekuatan kesabaran Tuhan. Kami bersyukur buat gereja HKBP di Indonesia yang begitu besar. Banyak program yang diadakan. Kami menyerahkan Tuhan segala program HKBP, bila Tuhan yang memberkati. Bahkan juga kerinduan dari gereja-gereja untuk boleh mengadopsi gereja-gereja yang kecil yang ada di pelosok-pelosok. Tuhan, Engkau yang membuka hati kami supaya kami juga menjadi saluran berkat bagi mereka Tuhan. Berkati gereja-gereja-Mu di pelosok, hamba-hamba Tuhan yang di pelosok di sana Tuhan. Engkau memberkati, menolong mereka. Kami berdoa juga buat program Rp1.000 setiap hari yang sedang dicanangkan untuk kami boleh memberikan sebagian apa yang Tuhan berikan. Tuhan gerakkan hati jemaat HKBP Mampang untuk bersama-sama untuk boleh mengadakan program ini. Tuhan, kami menyerahkan sekali lagi gereja HKBP ke dalam tangan Tuhan. Tuhan, kami bersyukur buat Indonesia yang ada. Kami berdoa buat Bapak Jokowi dan juga Bapak Ma'ruf Amin dan juga seluruh jajarannya. Tuhan berkati mereka, berikan mereka kekuatan, berikan mereka kepintaran, hikmat, bijaksana, hati yang terus boleh melayani rakyat Indonesia. Kami serahkan mereka dalam tangan Engkau, berkati mereka Tuhan untuk memberi yang terbaik apa yang mereka miliki dan takut akan Tuhan untuk melaksanakan pekerjaan mereka. Dan juga gubernur di Jakarta di mana kami tinggal, Tuhan memberkati wilayah Jakarta, keamanannya Tuhan kami serahkan dalam tangan Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Bapa. Sekali lagi kami menyerahkan seluruh kehidupan kami. Ampuni segala dosa kami, sucikan hingga kami layak menerima berkat Tuhan. Bahkan kami layak menyerahkan seluruh doa kami dalam tangan Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan. Ini doa kami persembahkan hanya kepada Engkau. Tuhan, penolong kami yang hidup. Kami percaya Engkau menjawab doa kami lebih daripada apa yang kami minta. Hanya dalam Kristus Yesus kami berdoa, bersyukur kepadamu.
Amin. Tabegema Korsian Seksi Perempuan secara virtual. Tuhan Yesus Kristus. Sungguh kami bersyukur atas pengorbananmu di kayu salib. Jurang pemisah yang ada akibat dosa, dengan kematianmu di kayu salib, telah menjadi jembatan perdamaian. Persekutuan yang rusak akibat dosa oleh salib telah memulihkan kembali hubungan kami denganmu. Darahmu yang tercurah di bukit Golgota adalah bukti kasihmu yang teragung bagi kami. Terpujilah Engkau, Tuhan Yesus Kristus.
Maria nunga hehe Jesus Kristus marsurak-surak mahamu hehe mahamu perempuan HKBP Mampang Perapatan gabe sitiruan mahamu di tonga-tonga ni ngolumuna asa marsangap gowarni debata di Sadok Portibion. Selamat Paskah Madihita saluhutna Horas. Uhut papungu pelean sada A sada B marende mahita sian buku ende onom ratus 32. Sungguh
Dameni debata na sumurung tian saluhut naroha ima mangaramuti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madi kita saluhuna. Di hari nabalga, di hari nabadia, di mingguta sadarion, sudedo kita akan aporsea manang portibion marlas ni roha bulun mamestahon ima tiari haeheon ni Tuhata Yesus Kristus manang Paskah alanii di hamu akka dongan saha porsiaon upasahat kami ma tuhita saluhudna selamat Paskah. Tunggu na hurang semangat dok. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Pinuji matuhata. Di hamuaka amanami doho inanami ita saluhudna nahinahulungan andorang sopinatolhas hatan itu hatta di minggu sadarion di pesta ari parningotan aheheon ni Tuhata Yesus Kristus takasma hami laho patadahon diri nami tuhamuna saluhudna ala odobe hiya ita pajupang di tunga-tunga ni huriat taon jala adong dopat dohan namandok kenal maka sayang alani patadahom majo kami tuhamuna saluhudna ya au lima padita tunas parlagutan si tanggang mungkin adong dona suku-sukun hita ahado parlagutani alahami tubuh di padang sidempuan jala magudang di padang sidempuan jala molo hata parlagutan ima hata angkola molo di hata batak tuba di dokmai uria parlagutan buru ni rajai nahualapami aka amang doho inang ima buru hutagaol jala dainang pangitubu ima buru sitopul jala simatua buru simangusong dunga di basa-basahon Tuhani Tuhami amang dohot tamu inang 5 dadanak bah nina amangan episode pe amang padita si tanggangon Victor 5 anak konna nadong do liduat oh nina inangon idong baing gabi sungon na torop anak kon ni amang padita si tanggangon
kembar buru. Jadi opak maburu amang dohot tamu inang sadama bawa jala bawai siap pudan. Oh ninna amangan nadi pudian napai mahon bawai dorua amang padita si tanggangon alai ido basa-basa ni tu hatta dihami jala suku-suku dora nang di bagasa rohamuna di dia do amang padita si tanggangon mangula alasian penampilan na olan nakin nasugod di parmingguon olan tijangaw nakin neng tulanggatanon itor hukur do perjami taonon bohado sahat do bohiku tu mikrofoni. Jadi hami amang dohot tamu inang dangarong dope penempatan nami. Dunga tutu haruar SK nami di tahun nasalpu. Imana gabi padita fungsional tu HKBP Resort Kebun Jeruk. Jala sebelumnya kami makobasi di Huriah HKBP Resort Sedaun PTPN Tolu Distrik 26 Labuhan Batu. Jadi nunga berhatami sian Huriata Resort Sedaun nabulap pitui tinagam bui diojakon di tonga-tonga ni Huriata alai imajo bakona satu bagasa tikion dang bui dope hami diojakon mangula di tonga-tonga ni Hurian itu hatta. Jadi kami sebenari tinggal di Jalan Pelopor Tegal Alur Kalideres Jakarta Barat. Simahami mangontrak Jabu. Jala nunga tolu mahasiswa dadanaki amang dohot tamu inang. Puji Tuhan dua masuk tu Brawijaya tadama tu Udayana Bali. Molo hala inang Bibel Frohiado alai nunga cuti leleng nunga hampir 10 sia tahun cuti sian Bibel Fro. Jadi mengutok kami do ala inang nakin di ibadah manogot parminggu manogot rabdo dohot aka amanami inanami di parmingguan manogot. Jadi sama tabi nasida tuhita saluhubna oras salum mauliate ma nang tua mang padita resota nang mangalehon partikiat di hami ay natuari sadado piboto amang paditon kedan nami jalasian petuju do diboto. Jadi dipangido mahami martiki di huriat taon muliati amang diholong ni rohamuna hurian itu hatta na hinaholongan tabege mahatan itu hatta ima barita nauli di pesta las ni roha di bagasan Minggu Sadarion di hari hayahion itu hatta Yesus Kristus. Di enek masian Injil Markus Biddu 10 mamuka sian ayat sia sahat ro di ayat 10 walu ujaha mahatan itu hatta tatangi homma hatana ipa taridahon dirina tu sisianna alai anggo Yesus nang mulak mangulu sogot diari parjolo
dung ari sabati ipatarida hondo dirina jumolo tu si Maria Magdalena sianido dipabali na jolo pitu sibolis jadilah homa pabosa tuaka na mandongani ibana na jolo akan na marsak jala tumatangis. Alaidang porsiya na sida naung mangulu jala naung diida si Maria ibana. Tungi ipataridahon ibana muse dirina tu dua halak sian na sida. Marupaho rupa na asing inalaho marhutasada na sida. Jadi dohok manasida Roma maritahosa tuaka dongan nai alai nang nasida dang dihaporsiai. Dungi muse ujuhudul nasida mangan ipataridahom madirina tuna 10 sadai. Dipicang ma ganggu dohot jogal ni roha nasida. Ana soporsia nasida dia kanaung marnida imana. Naung hehe sian namate. Jadi ninna mamandok nasida. Laho mahamu tu lihat pertibion. Jamitahon hamu mabarita naulii tu nasa natinopa. Na porsea jalan tardidi dapotan haluaon. Alai naso porsiai hona uhumdo. Jala umma tanda akan namangi hutu na porsea. Pabalion nasida do akasibolis marhite-hite guarhu. Dohot makatahon hatanay baru. Joputon nasida do akaulo. Jalanang diinum racun hamatian. Dang pola mahua nasida. Apehon nasida ma tangan natu akan namarsahit. Gabe malum hilalaon na. Ido sahat na atan itu hatta. Urian itu hatta na hinaholongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus. Ganup tao do hita mamestahon ari parningotan hamamatin itu hatta Yesus Kristus dohot mamestahon ari aheheon itu hatta Yesus Kristus. Saling bertaliad do na duaon masih rain-rainan. Molo dang mate tu hatta Yesus dang adong aheheon. Iko mate do ibana adong aheheon. Sabalikna hamua kaamang dohot inang dang adong aheheon magopodo sudi akapakirimon dihita akan aporsia dihamamatin itu hatta isusi magopodo berita naulii marisuang do sudi
panaonon ni Tuhan ta Yesus Kristus molo sodong haheyoni. Jala marhite haheheon ni Tuhan ta Yesus Kristus tarida ma hasitongan ni debata. Diganup sakapna naung pinasahatna di Tuhan ta Yesus Kristus. Nungga dipasahat dibatai di Tuhan ta Yesus Kristus saluhut sakapna hasitonganna. Jala marhite aheon ni Tuhan ta Yesus Kristus ido nunga taridai saluhutna. Odo las ni rohatta di pesta tahun. Atik pe sahatu bagasa tikion torop dope na soporseya. Taringot tu amamate dohot aheheon ni Tuhan ta Yesus Kristus naung manaluhon hamatiani. Masih banyak orang yang tidak percaya akan kematian Tuhan Yesus Kristus untuk menebus dosa-dosa kita, untuk menyelamatkan kita. Tidak percaya akan kebangkitan Yesus dari kematian untuk memberikan kemenangan buat kita. Udang dopena seporsia. Adik penungga saya dibaritaho niati. Songon akka sisian ni Yesus diturpukon. Uju mangula Tuhan ta Yesus makobasi mamaritahon hatana. Nunga di pabotohon Yesus taringot tu hadirion na naiko mati ibana. Naiko tarsilang ibana. Jala nunga di baritahon tua kasisian na naikon hehe ibana diari patoluhon. Alai taida ma diturpukon. Dung parjolo dilehon tu si Maria Magdalena. Dirina, dipatuduhon dirina naung hehe. Jala Maria Magdalena mana parjolo mangida aheheon ni Tuhan ta Yesus Kristus. Jala dung diida si Maria Magdalena dibaritahon ma tuak kadunganna, tuak kasisianna. Sisian ni Tuhan ta Yesus Kristus. Alay dang porsia na sida. Dang porsia na sida. Jala didok di ayat 10 pati. Ganggu dohot jogal ni rohana sida. Alaniaha ra boido suku-suku rohata alaniaha do gabe dang porsia akasisian na 10 sadai. Apa nunga di baritahon Yesus taringot tu hadirion na. Kuidahami na parjolo marhite na hubuk kahami akka buku teologia ala Maria Magdalena sahalak parupuan. Ibana parupuan. Jadi molo dihalak Yahudi molo makatidakon parupuan hurang do dihapursiai. Ala dianggap perempuan itu adalah rendah. Sangat rendah bagi orang Yahudi ketika itu. Enwaing do ala niaka emansipasi ate amang do tamuinang emansipasi wanita. Perjuangan gender gabe buima berperan akka parupuan, akka ina, ditunga-tunga ni pemerintahan nang ditunga-tunga ni huriatta.
Ena jolo molo di huriata dangarong do pehiata boto adong kepala departemen ate. Na mangulun huriata kaina aleson nari na parpudion ngadong be. Jadi molo dihalak Yahudi hurang dihapur seo nasida do molo sahalak parupuan maka tidakon imalasanna. Jala dianggap do toru aka parupuan ni wanitai rendah, mereka tidak mempercayai, itu alasannya. Jalan mangihut molo taida diturpukon ia si Maria Magdalenaon ima sahalak na sinonggopan ni Sibolis tob dinahodarate. Ia sinonggopan ni tob dinahodar. Jala di pabua di son pitu Sibolis. Molo didok angka pitu dang naman dok adong pitu Sibolis manonggopi ngoluna masuk tu ngoluna daong. Alai angka pitu di son mandok amang dohot tamu inang angka 7 adalah angka yang sempurna bagi orang Yahudi yang mengatakan bahwa iblis yang merasuki Maria Magdalena itu adalah iblis yang sangat kuat, Ola Tuhata Yesus Kristus donabui manaluhon Sibolis nasonggop tu si Maria Magdalena. Paharwarhon si bulisi sian nguluna ulan Tuhata Yesus do. Jadi dong dibaritahu si Maria Magdalena itu akasi sian naon Roma nasida ay puasa gabe naong sinonggupan ni si bulis to dinahodar membaritahon naong hehe Yesus sidak terjaluruhan nasida o mamusia alasan nate terjaluruhan nasida. Kenapa orang yang sudah kerasukan setan memberitakan tentang kebangkitan Yesus Tuhan? Mereka tidak menerima. Sok kali itu ninda makan. Jala mungkin nang di tengah-tengah ni kita pera molo adung hiana songoni masa manang udok maju ya dungata mangulahon na jahat alai nunga bertobat ibana nga betul-betul bertobat mubarohana ate memang di dalam ibana do uhumi alai bertobat ibana alai molo membaritahon kebenaran ibana maka tidakon kebenaran ibana dan terjalur hat tabiyate gumudang do songoni ate amang dohot tamuinang idu ate amang dohot tamuinang gumudang kita tidak menerima itu hubo to doho utadda doho kan ido perjahat doho nunga hiyaho di penjara ho ninna kan apalagi amang sinurat mungkin doakan tua-tua nami dalam hal kehidupan onate dalam pemerintahan dia pihak kaulah tabiring dui kalau dia pernah melakukan kejahatan biar bagaimanapun kita sulit menerima walaupun itu sudah benar yang dia katakan ya sulit kita menerima tersongoni doon akasisian ni Yesus na 10 sadaon ay pasa gabi na sinonggopan ni Sibulis membaritahon aluaw ni imahayon ni Tuhata Yesus Kristus ato hoy inna terjaluruhan nasida dianggap gabi api hamido payutut Yesus mang natu dia di payutut tamido Yesus on mang natu dia bahasa gabi si Maria Magdalena tarsongoni mamang dohot tamuina dungi mo se didok nasida iya si Maria Magdalena ini sarupa dohot tami di bagasan namar si tahonon dalam keadaan duka si Maria Magdalena ini pejut dope pikiranna marsak dope ibana ala naung
mati Tuhan Yesus Kristus ima guru nasida, Tuhan nasida. Boy dora tarajumiate, buha pakilalaan ya kasih sianon. Ay buhasa iko si Maria Magdalena, sarupa do hami, marsa do pe hami. Ay buhasa itorboy songoni membaritahon berita las ni rohai. Dalam keadaan berduka do piate. Mungkin kita besongoni molo keluarga ta modingate. Kita keluarga nati na dikona berduka, itu radong berita las ni roha, tata jalur hata de piate. Adong sahalak siya tonga-tonga ni keluarga te mandok membaritahon berita las ni roha. Na buado ho. Dang di botoho na berduka do pehita nina kan. Ay tori koko nang he Jesus nina. Tata jalur na sida sa pikiran na sida. Imam molosian kondisi dohot situasi nama saya. Jalan na hibat na dopi ya ka amang dohot inang. Rodo muse Tuhan Yesus Kristus patari dahot dirina tu dua halak bawa. Nga bawa. Siding majo nakinani parupuanete bawa. Jala marhite rupa na asing Tuhan Yesus patuduhon dirina. Tu dua halak babon. Tong manasida membaritahon naung hehe Tuhan Yesus Kristus tua kasih siya na 10 sadai. Tong dang porsiya na sida. Ima luar biasa nate. Dang porsiya na sida. Alani ido. Roma Tuhan Yesus Kristus. Langsung madirina, pitor dirina ma laho patuduhon tuah kasih siya na imanakin ayat 10 pati. Tungi museo tujuh hundul nasida mangan di patarida hom madirina tu na 10 sadai. Di picang ma ganggu dohot jogal ni roha nasida. Di picang ganggu dohot jogal ni roha nasida. Ala soporsia nasida dia kanang mernida ibana. Nang hehe siyan na mati. Jala udut na Roma Tuhan Yesus mandok laho mahamu tulia portibion jami tahut hamu mabarita nauli tunasa natinopa. Na porsia jala na tardida potan haluaon alay na porsia hona sogo na so porsia jala dibuhali Tuhan Yesus do naung makatidakon aheheon ni Tuhan Yesus Kristus ima pabalion na sida dua kasibolis marhite-hite guarhu jala apion na sida matangan na sida tuaka na marsahit adong huaso oma huaso aheheon ni Tuhan Yesus Kristus alay dia kana porsiya jadi hita pihak kamang dohot tamu inang molo tutudo hita porsia di hamamate dohot haheheon ni Tuhan Yesus Kristus dilihod do huaso aheon nay tu hita saluhut na. Amin. Tudedo molo tuk petarajumion tuaka parbarita nauli tubadita manang tuaka parhalado alay tu saluhut akana porsia do nunga di pasahat tuhatai huaso haheheoni. Alay molo tutup porsiya hita danggang rohat tabi. Dang jogal rohat tabi. Jala marhite haheheon itu hatta Yesus Kristus. Gabe magoma akabiar ni nguluta. Ido huaso haheheon itu hatta Yesus Kristus. Mungkin pada saat ini ada kekhawatiran, ada ketakutan dalam hidup kita ini. Apalagi menghadapi COVID-19 pada saat ini. Saya tadi merenung. Ketika Inang Sintua menyampaikan warta jemaat. Ketika lagi ketua panitia parheheon parupuan ni huriat tahun pasahaton pandok kata
sangat menyentuh, menggumuli, merenungkan apa yang kita hadapi pada saat ini. Hati emang doh tamuinang menghadapi pakorhon ni COVID-19 siau nate luar biasa do. Membain hita mabiar, hata hulton, bubuno sakita. Kadang-kadang rodo turu hata madok. Napa sobom do Tuhan songonong ngulunamion. Radi antara hita adong dora keluarga tanahona. Namar sahid alani COVID-19 siyon. Jala gudang donang pengaruhna tuaka perekonomiata tu kehidupan sehari-hari ate inang lumobiak kaina nami alahamudo makasuhuton ulau tadi bagasan sadarion nak sederhana nak kinidokon sangat sederhana tapi sangat bermakna. Dengan doa tadi doa syafaat merenungkan apa sebenarnya yang mau kita lihat dalam pergumulan kita ini. Ado alus ni Tuhan itu hitade. Alani ido molo ausad diri, molo huwedehon. Aku cari damai, hanya ku dapat dalam Yesus. Kalau ku cari ketenangan, hanya ku temui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menolongku, tak seorang pun dapat menghiburku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menolongku, tak seorang pun dapat menghiburku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bagat do surah kiamang do tamu inang. Atong tay dio maju ate. Musik nami. Izin amang dah. Tay dio ma amang do tamu inang. Kalaku cari damai, hanya ya di damai, hanya ku dapat dalam Yesus. Kalaku cari ketenangan, hanya ku temui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menolongku, tak seorang pun dapat menghiburku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menolongku, tak seorang pun dapat menghiburku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Salinai hanya Yesus. Hanya Yesus jawaban
Hanya Yesus jawaban hidup. Yang adong na asing be amang dohot tamu ina. Tunggu dia pe borak ni nata adopi di partikian waingon. Mari datang kepada Yesus. Semua jawabannya hanya dari Yesus. Roma hamu amang dohot tamu nang Roma hita saluhutna. Diari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Laborato kita mangalion semangat ne baru. Unang be teluk kita mardalan. Unang gali-gali biate. Os marohata marpakiri mahita. Dagsadia do peo nate na masaon. Maradopon naon tinaon ni Tuhata Yesus Kristus. Dirina di lehon, hosana di lehon. Hosana. Iba na sa diri Tuhan. Tuat siyan banua gijang tu banua tunghaon. Jala olo ibana bongot tu banua turu marhiti hamamatena. Manaluhon sorok ni dosai imahamatian. Upati nuhor ni dosa do amatian. Ido kan amang dohot tamu na matian. Ala ni dosa tay doi. Ikom bulusot tay. Nasa paruk kilo ni, nasa sitaono ni. Amatian ni. Ido ala ni dosa tay. Alay piduji made bata. Dunga talu hamatian ni. Dunga disesa sa luhut dosa tay. So kung dia pibalga di dosa tay, dunga disesay. Odo mabayan hita hehe bobi akka inanami akka parupuan as rohani huriat taon dalam keadaan nasongonon tong dope hamu hehe lam hehe mate lam marbungaram ma huriat taon kuarina ng roon sungod dia pe ihobasan di tonga-tonga ni pandemikon, pelayanan di tonga-tonga ni huriat taon. Tarajumi may asa toktong do hita makatidakon naong monang hita. Amen. Tuhat tama mamasu-masu hita, martang yang mahita. Mauliati maali Tuhan, ihatam naong marsaringar di tonga-tonga ni pesta parheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tuhuk ma di patupa huriam pesta parheheon parupuan ni huriami Tuhan. Las rohanami sasudina. Ananunga Tuhan dilehokko Tuhami amonangani haluaw ni. Tunga talu hamatian. Monang mahami Tuhan saluhut na. Monang maralohon nakka namasa. Yaka parukilon yaka sitahonon. Yaka pardangulan na huwadupi hami. Pinasa panggulmiton ni ngulo namyon. Mardong atok ko mahami Tuhan, mga lakka. Ihamon na ngamima Tuhan, makamunakok kami sa luhut na, kuwari na ning roon. Pasupaso ma Tuhan, ami akan na porsiya diho, ruas ni huriam, amu kasya na mekmet, na magudang, do sudiyak ka, natutuan nami ka, dan siya Tuhan. Tuktong pasu-pasu, lehon hay pason. Lehon na kalas ni roha, Tuhut gugu, Tuhami sa luhut na. Pasu-pasu nang akan naposomi Tuhan. Kapag ditanami, akaparhalado ni huriam na makubasi huriamon. Ako mangula, ulaw mo Tuhan di tunga-tunga ni huriamon. Para ratong barita na uli, makubasi ho Tuhan. Asa martaba-taba, akan naporsiya di ho. To akapasu-pasum, tuganub akaruas ni huriami. Tung maliati ma Tuhan, di sobaho rohanami.
Tuhoma pasata mingulu nami, jalo matang yang nami. Inamulak kami non siyang bagas turomo Tuhan. Punggomi hami, kaparosya kami akapar maraan do takabatabat. Sa saat kami Tuhan tuganup, bagas nami di bagasan hahipason. Boy pacupak kami musi Tuhan, do aka keluarkan nami bi, aka na huahulungi hami di bagas alas ni roha dohot dami. Tumulos sa luhut dosa nami Tuhan. Asa tama hami nagabi habauran ni pasu-pasun mi. Jalo matang yang nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan Syokopami martangnya kami. Amin. Parede mahita sian bukwende nomor 5. Uhuk mahita papungu pilihan na paduan tu kategori alparupuan HKBP. Tatangi ako mapiliata. Ali de bata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Duhot nasa ulibasa na mauliutos.
Upasahat hami masian na nilehom tu hami pilihan nami Tuhan. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu para siya kami pilihanon. Patimbulhon harajaommu di tonga-tonga ni huriam dohod di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite toddim. Asalam hutadda hami godang ni silehol-lehom tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliyate Tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami jala parasi roha. Mauliate maroha nami jala pujion nami ho. Alanaung ditubuhon ho hami padua halion. Sian godang niasi ni roham. Tupakirimon na mangulu. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus yan namate. Nung nga gabi si palua, jala si Pangulo anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami, ibana ulo nami, si ihutonon nami. Namarlas ni roha do hami nuwaing marningot, haheheon nay. Nung nga talo si bolis, talo hamatean, talo banua toro. Dang mabiar behami mida hamatean doho sorop na, ay nung nga monang Tuhan nami, ulubalang nagugoy. Iba na do manugyon hami siyan hamatean tu haheheon sugot. Alani umbahin na hupangido hami. Say asi maroham. Patugo mahaporsyon nami maniop barita na uli. Asa unang ganggu rohanami di na hubulus hami hamatiani. Say sungguli marohanami dohot rohani dungan nami. Asarap hehe hami siyan parrohaw na buruki. Asa tarulaho kami parangin ay baru. Sa pasu-pasu mahuriam doho parbarita na uli. Na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tarsunggul akan na pedem roha. Jala hehe siyan dosa nabi. Say papos maroha nami makaporsiyay. Nang merdame jala merdumu hami Tuho. Ala ni pardengganan na pinatupa ni anakmu. Tay pasabam jala pamalum maruhan nami. Topa roha na yas dohotod di namar si hohot di bagasan hami. Asa tarhajong jokong hami nang pitor hami ala ni hatiguran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Sa sungguli mapakirimon na mangulo di hami. Asa tarapul roha nami marningot akadongan nami nang jumulo ni alakmi. Jala asa tarapul roha nami manaon si taonon di hasyang hanon. Say apuli maaka na mateyan, nadangol, napogos, nasomarina, akan na mabalu, dohon akan na malungon tuban wagijang. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di banuagijang, say pinarbadia magwarmu, tero maharajawmu, saut malomo ni roham di banua tungaon sungon na di banua gijang. Lehom matuhami sa daryon hanguduan siapari. Si sama dosa nami sungon panesa nami. Di dosa nidongan na mardusa tuhami. Unak kami to gihon tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago.
mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu nasian tuhata. Di pasu-pasu jalani ramoti Tuhan de batamahu. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor ma damena tutodim. Selamat Paskah mari kita saluhuna.
nunga hehe Yesus Kristus marsurak-surak mahamu hehe mahamu perempuan HKBP Mampang Perapatan gabe sitiruan mahamu di tonga-tonga ni ngolumuna asa marsangat gowarni debata di Sadok Portibion. Selamat Paskah Madihita saluhutna Horas. Puji Tuhan, haleluya, amin. Haleluya, puji Tuhan, cek. Di Jawa masuk dibuli, lahir Tuhan.